Wa an takunal khutbatu balighatan. Nyang kawoe keumbali lom. Dan disyaratkan bahwa nalah khutbah itu balighatan. Itu balighah. Mubalaghah. Mubalaghah, itu mupaseh. Ai fi ghayatin minal fasahati wa radanati sabqi wa jazalati lafzi, lianna hina idzin takunu auqa'u fil qalbi bi khilafil mubtazalati raqiqati kal mustamilati ala alfazil ma'rufati. Ai fi kalamin awam wa nahwihim. Wa yu'khadzu min adabil balaghah fiha husnu ma yaf'aluhu ba'dul khutaba'i min tadminiha ayatin wa haditha munasibatan lima huwa fihi. Idzil haqqu anna tadmina dzalika wal iqtibasa minhu walau fi syi'rin jaizun. Fi syi'rin jaizin, ha? Sunat, nyoe sunat, ha? Peue sunat, peue syarat? Oh, gata. Sunat, sunat khatib. Wa yuqbila alaihim, dia phon, ha? Wa ay yajlisa, wa yusallimu, wa yajlisu. Bak sunat di ateueh mimbar nyan. Wa tusannu alal mimbari. Cara mimbar bisalim deh, wa ay yuqbila alaihim, sunat. Dan disunatkan bahwa nalah khutbah itu beuna balaghah. Beubalaghah. Artinya, pada sehabéh-habéh fasahah. Wa rasanati sabqi, dan bagus susunan, kuat susunan kata-kata jih. Wa jazalatil lafzi, dan lafaznya beujazalah, arti beufaseh cit, fasahah bahasa-bahasa jih, lafaz-lafaznya. Jadi, lafaz fasahah bahasa ngon fasahah lafaz laén. Fasahah lafaz, lafaz nyang taucap nyan beugét-gét, beucantik-cantik. Meunyoe fasahah bahasa, susunan jih pun, pengertian bahasa nyan beugét-gét. Jadi, dalam khutubah geutanyoe beujroh-jroh bahasa, beugét susunan-susunan. Pakon? Li'anna hina idzin takunu auqa'u fil qalbi. Karena nalah di ketika itu lebih meresap dalam até soe nyang teupeue. Até ureueng teupeue. Hana teupeue pun meresap man. Ya ureueng geutanyoe keudeh. Ya ureueng geutanyoe keudeh Arab. Ya ureueng geutanyoe sang sigoe ngon jak ngon lôn nyan Arab. Woe nan. Pane na, inoe baca rukun mandum mana. Tapi geulucu geuteupeue. Geuteupeue ke mangat. Tajak keunoe wong dudu. Heh, oh sau. Ada kena sembahyang, ada kena ibu. Ni baca khutbah rukun mandum. Jadi bahasa Arab jih beufasahah, beubalaghah, rupa supaya soe nyang teupeu muwaqqa' binafsi. Deungon meulaki Mu'tazilah bahasa cair, bahasa encer, rakikah na teratur. Mu'tazilah bahasa sederhana meunan. Bahasa hana fasahah. Rakikah hana teratur. Kamusytamilati ala alfazil ma'lufah, lagée bahasa yang mencakupi di atas segala lafai-lafai yang bak kalam ureuëng Arab, bak kalam ureuëng awam. Bahasa moya keunan ié, moya keunan. Nyan bahasa ma'lufah keunan. Ma'lufah. Keu ié moya. Mafi moya. Hana itinoe ié. Eh? Padahai meunyoe al-miyahu, meunyoe baca-baca kutuba al-miyahu lagi. Bék moya-moya nan, nan. Bék tarék, tarék. Lagi jalan tarék, tarék, tarék. Berarti bahasa yang biasa bak kalam ureuëng awam dan semua mereka itu. Bék lagée nyan cara peugah haba. Bék bahasa pasaran, maksudnya. Dalam khutubah bék bahasa pasaran. Jadi hana istilah khutubah pu khutubah gaul. Inoe kana khutubah gaul, doa gaul, mungkin pernah kau tinggi pidato gaul kana. Milenial. Kan to sonan. Ustaz gaul. Kan cara pidato yang ikheun keu macam-macam cara ikheun keu Nabi, na boh bak ngon bahasa gaul sangat keu Nabi. Tuh, muwafiq. Muwafiq tu. Yang dakwah orang je. Biar dua Aceh. Yang masalah dia ko. Oi, ka tuha lom. Alah, na keuh. Ji bahasa gaul mandum-mandum trok bahasa cewek cinta, nyan bahasa cinta-cinta nyan. Ilah keu Nabi. Ji sangat keu Nabi, sangat keu Fatimah, sangat keu. Betul, Ayah. Kemudian, Ayah, dalam penyampaian rukun al-khutbah oleh khatib, kadang-kadang ayat tujoh jauh sering hana panyang. Tapi meunyoe hana panyang mubah makna, nah. Lagée hana panyang Maliki Yaumiddin. Alhamdulillah, gimana? Mawalah, gimana? Keu nyan ka teudong bacut meudidit nan. Asai na leubeh baca nyang panyang daripada baca nyang tajam. Sabab panyang paneuk nyan meurot tajam. Kadang-kadang, meunyoe bak tajam, nyan ka kira panyang, tapi meunyoe bak meulek, nyan hana kira panyang di nan, sabab na payah panyang lom. Sabab atra meulek di panyang, cuman ukuran droe harkah sebenarnya droe. Meunyoe nyang hana badé, dua go kan? Nyang meulek kan dua go. Cuman, dua go nyan meurot tajam tagrak. Meunyoe ureuëng baca tajam, meugrak jih ka tajam jih. Jadi dua go tajam. Jadi dalam arti na nyang panyang dua go atra nyang meulek ka jeuet. Mawalah, ka jeuet. Teuma nyang jroh ka lagée haba geupeugah sinoe, beufasahah, beupaih teudong, beupaih atu kalimat, beucantik, beulafai-lafai, beubahasa beugét, beususunan jih beugét. Ha, bék susunan jih mubtazalah, pasaran, ar-rakikah nyang kadang-kadang cit hana meusangkut paut nyang likot lafai rakikah nyan, meunyoe jih hana teratur, hana teratur. Teuh nyang ku tapeumulai, tapeumendahului hana teratur. Teuh nyang ku tapeumulai nyan tapeugah keu sineulheueh, nyang ku tapeugah sineulheueh tapeuduek bak teungoh. Ha, nah. Contoh jipeugah nyang rakikah lagée kapai nyang lagée bahasa nyang mencakupi di ateueh lafai-lafai nyang biasa bak geupeugah bak kalam ureuëng Arab dan semua mereka itu kalam ureuëng Arab. Dan yang dipahamkan daripada sunat balaghah dalam khutbah akan beujroh barang. Ia ipeubuet akannya barang lé sebagian khatib. Pane barang nyan daripada geusambong, geujampu lé khatib akannya khutbah akan ayat-ayat dan hadih-hadih. Ha? Munasabatan, karena geumunasabah bagi barang yang bermunasabah. Ha. Beujroh lagi bermunasabah. Ha. Watée geubaca ayat, watée geubaca hadis nyang geupeutama keunan beujroh dan bagus ai, bagus, buet nyang geupeubuet lé khatib. Peue nyang geupeubuet lé khatib? Geutadmin ayat-ayat dan hadis-hadis yang munasibatin, ha, yang munasabah ayat dan hadis tersebut bagi barang yang dianya barang dalamnya khutbah. Ha, idzil haqqu. Pi, meunyoe khutubah boleh piha. Dipahamkan daripada sunat barah padanya khutubah itu bagus, keu jroh. Jroh peue-peue nyang ka pernah geupeubuet lé sebagian khatib. Jadi nyang peureulée geupeugah sinoe geuakui lé Ibnu Hajar sebagai sesuatu yang baik ata nyang berlaku lé khatib bak masa nyan. Peue ata nyang gét gobnyan? Geujampu dalam khutubah gobnyan ayat-ayat dan hadih-hadih nyang ayat-ayat nyan dan hadih-hadih nyan munasabah bagi barang yang bermula dianya khatib padanya barang. Ha, mana barang bagi pembicaraan nyang teungoh geupeugah nyan peue? Teungoh geupeugah nyan masalah miseujih, geutanyoe peue masalah miseujih, geutanyoe tatuntut ileumèe. Nyan hadih bacut geuba ayat bacut tentang masalah ileumèe. Nyoe teungoh geupeugah masalah teukabô, geuba hadih bacut, ayat bacut tentang teukabô. Ha. Jadi, tapaham daripada balaghah dalam baca khutubah adalah jroh peue nyang geupeubuet lé khatib bak musim nyoe kheun Ibnu Hajar, peue ata nyang geupeubuet lé gobnyan daripada geujampu dalam khutubah ayat-ayat dan hadih-hadih nyang munasabah bagi teungoh, bagi barang peue nyang teungoh geupeugah. Bagi barang peue nyang teungoh geupeugah. Ha. Idzil haqqu anna tadmina dzalika wal iqtibasa minhu. Kan? Karena yang seharus jih cit itu bahwa beuna tajampu atra nyan dan beuna iktibas daripada ayat dan hadis. Mana iktibas ayat dan hadis tapakai bahasa geutanyoe yang tajampu kalimat-kalimat ayat dan hadis. Nyan iktibas itu. Walau fi syi'rin jaizin, walaupun jeuet, beuna tajampu ayat dan hadis dan iktibas ayat dan hadis dalam syair yang jaiz. Mana syair yang jaiz? Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hijaj. Nyan kan syair jaiz kan. Tajampu keunan ayat Quran. Watèe meutarang nama, ha, tajampu ayat Quran kan. Krek-krek keunan. Jadi, tapaham daripada sunat mubalaghah watèe khutubah, bu nyang geukeureujakan lé khatib daripada geuboh ayat dan hadis nyang munasabah bagi barang nyang teupeugah nyoe gét, karena memang seharus jih, bahasa geutanyoe beuna biasa tapeutamong-peutamong ayat dan hadis, walaupun syair nyan syair jaiz keudeh, kon bak baca khutubah, kon tageusunatkan. Wa in ghayyara nazamahu, walaupun dirubahkan susunan jih. Susunan ayat dan susunan hadis buat sampai tak peugah ayat. Nah, ayat hanya tahu susunan, tapi dapai bahasa, dapai ayat, dapai hadis, tacok lam bahasa tanyoe. Hana peue dak tahu ubah-ubah susunan. Alhamdulillahilladzi, bu. Ureueng pidato bak ureueng maté bagus. Ha, alhamdulillahilladzi khalaqal mauta. Pane na teuma di alhamdulillah ayat Quran, kan, kan? Ha. Nyang itibah-itibah lagèe nyan. Wa min tsamma iqtada kalamu sahibil bayan wa ghairihi annahu la ma'dzura fi i'rabil Qur'an ghairuka. Ghairuhu. Ka idkhuluha bisalamin, udkhuluha bisalamin. Ka udkhuluha bisalamin. Kan? Idkhuluha, udkhuluha, mana tahu. Bari-bari. Oh, bukan bari, bukan bari. Ya. Dan karena nyan, diiktidak lé haba Sahib Bayan dan kon Sahib Bayan, maksud pekerjaan hana hareuem. Bahwa dimaksudkan dengan Quran, keu kon Quran. Taba ayat Quran, tapi maksud keu peue laén. Hana dasar. Teucontoh lagèe tayue tamong ureueng, watèe nak tok-tok pintoe, tuk, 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 pintoe, "Udkhuluha bisalamin amin." Kaya Quran nah. "Udkhuluha bisalam," tapeuduek. Hana gadôh susunan Quran. Hana bubu. Nah, jadi lafai Quran tapakai keu peue laén jeuet. Lil mustazan, lil mustazin. Bagi ureueng lakèe idin tamong. Tapi, na'am, in kana dzalika fi nahwi mujunin haruma, bal rubbama afdha ilal kufri, wa min dzikri ma yunasibu zamana wal ahwal al aridata fihi fi khutbatihim, fi khutabihim lil ittiba', wa li anna min lazimi ri'ayatil balaghah ri'ayatu muqtada zahiril hal fi sauqi ma yutabiqu. Ya, nyoe nyang penting, nyoe burung kawat kita buat nyoe. Pada peugah nyoe, nyoe burung kawat. Dipeugah lé Syekh Bayan, dan kheun Syekh Bayan, hana peue-peue, tairadah Quran keu kon Quran. Lagèe takheun ayat "Udkhuluha bisalamin", ha, bagi ureueng nyang lakèe tamong rumoh. Ha. Nah, bahkan takheun nyan lam seumayang hana bacut seumayang, bèk takasat, tapi tamong kureueng jih takasat baca ayat. Ka, naam, bit pih meunan, jika na dah demikian pada seumpama keu lucu-lucu. Mujunen itu kelakar. Macam ka. Mai khém gok pada peugah haba. Nyan haruma, nyan tak hareuem. Bal rubbama afdha ilal kufri. Bahkan kadang-kadang buaki kepada kafir. Brat that lucu. Lôn teuingat yôh buet lôn lagi. Belum kawat. Beuna teupeue lôn, lôn jak meukat ubat uroe nyoe dari jih Quran. Dari jak meukat ubat nyoe Quran, bang. Peue dari Quran? Ha. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid walam yulad. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Mandum deuk. Sabab lôn deuk. Qul huwallahu ahad. Jadi watèe ka deuk, qul a'udzu birabbin nasi, beuna keubu. Malikin nasi, ilahin nasi, min syarril waswasil nasi, mandum nasi. Jadi deuk beuna keubu, bu beuna keupèng, nyan nyang beurawak je. Nyan ka hareuem. Lôn teuingat ya buet-buet dia, peue jeuet keu nyan. Dapat tayue hana malem. Hana tateupeue droe, peue jeuet keu nyan, hana ulôn tham ko. Kau ubat ke? Penistaan Quran. Jadi alasan lantaran deuk pun dah keubu. Jadi deuk, ayat qul huwallahu ahad deuk, qul a'udzu birabbin nasi. Tetap berarti. Nyan ka kelakar nyan, ha? Gimana? Nyan kadang-kadang bah mewakili ke ka. Kiban, soe nyang pernah pernah, dulu. Meunyoe jiteupeue nyan makna murtad. Nyang keusam nyang murtad, berarti murtad meunyoe nyoe bibi etikeuet. Bab meulucu-lucu nyan, di meulucu-lucu ka hareuem lé tapi. Ha. Nyang etikeuet, nyang etikeuet, nyang ka itamong lam etikeuet ka murtad. Kadang-kadang ihanah, ihanah Quran. Murtad cit hana payah etikeuet deh. Nyan etikeuet bil lafzi sama murtad, murtad bil qauli kan. Haba nyang memiliki kepada hina Quran. Sang Quran. Deuk, deuk aja ka bahasa Aceh. Deuk itu deh, puhut. Istilah tajwid. Qalqalah. Qalqalah. Jadi berat tai akbar, qalqalah akbar kan. Deuk. Kan kubra. Ya, qalqalah akbar. Berat tai qul huwallahu ahad. Deuk. Bahaya that. Wa min dzikri ma yunasibul zamana. Ha, daripada taceukat barang munasabah dengan zaman nyoe, wal ahwalal aridah fi, dan keadaan-keadaan yang datang bak zaman, fi khutbatihim lil ittiba, pada khutbah mereka itu karena ittiba. Meunyoe musim corona, peugah keu corona bacut. Ya. Beuna-beuna peutamong nyan dalam khutbah, walaupun lam doa keudeh. Ya. Jadi, jeuet doa, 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 doa. Meunyoe teungoh jinoe, teungoh perang Rusia. Nyoe Ukraina nyoe awak Islam kon? Teungoh ipoh Palestina lé Israel. Ya. Nyang tapi teh. Nyang keujeuet keu lam khutbah Arab kon khutbah di Mekah ka sabe na. Sabe na watèe doa bersama. Wa li'anna min lazimi ri'ayatil balaghati ri'ayatu muqtada zahiril hal. Nyan pakon tapeudub nyan dalam khutbah. Ha, sunat peudub nyan adalah karena yang lazim daripada tapeulihara balaghah adalah peulihara muqtada zahir Zahir hal, akai kehendaki li zahir hal fi sauqi ma yutabiqu, pada mengikuti barang yang mutabaqah ianya barang akan dianya zahir hal. Peue nyang sesuai dengan zahir hal lagèe nyoe, nyan lafaz-lafaz lagèe nyan, na tamong lam baca khutubah. Ha. Misi jih dalam peue, dalam wasit, lam wasit, ittaqullah, li ittaqullah, li nyan tapeugah lé geutanyoe, bèk gadoh. Meunyoe jinoe teungoh meusyeuhu piep ganja, bèk na lah gata teuteungoh daripada ureueng mabuk-mabuk deungon sab-sab, isab sabi deungon sabu-sabu. Mafhumatun. Beubalighatun, beubalaghah dan beuipham lé gob bahasa. Bèk bahasa Inggréh tapeulon-peulon lam kawan. Konsekuensi, nyan itu pun di kampung. Tabaca khutbah idéh di Sawang. Ha? Ka tapeudamong bahasa konsolidasi. Nyan ka hana mafhumah. Bainu anan, beunyata makna jih ala sawa, di ateueh bersamaan, wal ba'idati, beunyata makna di ateueh bersamaan, wal ba'idati anil afham. Wah, kembali ko. Qaribatul fahmi, ha? Ha, qaribatul fahmi. Nyang bagah jifaham bi aksaril hadirin bagi ureueng hadir. Menurut Mam nyang dipeugah haba di masjid PT Harun nyan hana peue-peue kan? Ha, jadi menurut hadirin lah. Ha. Li'annal gharibal wahsyiya la yuntafa bihi. Karena haba gharib nyang wahsyi nyang kleuet hana bermanfaat dengannya. Qalal mutawalli wa tukrahul kalimatul musytarakah. Dan dimakruhkan pakai kalimat yang bersyarikat. Artinya baina ma'anan ala sawa'i. Di antara makna di antara makna-makna di ateueh bersamaan. Ha, multi tafsir, bahasa dia multi tafsir. Ha, bahkan jiôh daripada yang zahir, apalagi jiôh daripada yang zahir. Nabi Muhammad Allah tapeugah. Dianya Muhammad itu Allah. Nyang macam tafsir, bahkan jiôh daripada yang lahir. Nyang multi tafsir bahasa geuh nyan bahasa karu gob, bahasa karu gob, hana jikeubuet. Wal ba'idati anil faham, hana jitu'oh faham pih gob. Meunyoe tapeugah geutanyoe, tapeugah geutanyoe hana jiteupeue gob. Nyang gura ureueng geutanyoe, umbah hana geuteupeue watèe peugah nyan ka padé malém ureueng. Na muphom peugah hana jiteupeue nyan ka padé malém. Nyang ka tinggi that surah. Nyang ka tinggi that tauhid, na tapaham geutanyoe. Hana teupeue lé watèe peugah. Wa ma tunkiruhu uqulu ba'dil hadirin, dan bèk tapeugah barang nyang diingkar akannya barang lé akal-akal sebahagian ureueng nyang hadir. Nah. Toh jinoe na ureueng-ureueng gampông siji nyang hana cocok ngon ileumèe barô, tapeugah nyan. Jinoe tajak keudéh u Sawang, beu tapeugah, hamé-hamé deungoe beu awaknyan tapeugah corona, tapeugah masalah corona tanyoe. Wa hadza yahrumul akhiru in awqa'a fi mahdurin. Dan kadang-kadang hareuemlah yang terakhir. Peue terakhir? Atra nyang hai patéh di akai. Jika ipeujatoh dalam bahaya. Meunyoe sampai sesat gob watèe tapeugah, ha, nyoe ka jeuet keu hareuem. Ha, hareuem peugah barang nyang jeuet keu sesat gob.